Los efectos de sonido de Dragon Ball Z son magníficos. No solo era maravilloso ver Dragon Ball, sino, también lo era, escucharlo. Sus sonidos tan característicos y memorables, reconocibles solo con escucharlos un momento. Son tan perfectos, que mejoraban un combate, aun si este era inmejorable. La última vez que los escuchamos en Dragon Ball, fue en la resurrección de Freezer. Para Dragon Ball Super, se usaron otros, que no están mal, pero, eso, son otros. Aunque siguen presentes en los videojuegos, estaría increíble que algún día regresaran a los productos animados. ¿Se imaginan que Dragon Ball Daima venga con los efectos de sonido clásicos?